Houbung detail jouse nabonchauvin, Jesu Christa minin kangailutna thahphat chu kahin pe. Tuni phat nei kipa, tuni phat chan dia, amaho khom thei phat, imu jiuvin, Master Lempa Pathen thangvah uvin, tuni Good Friday, hin man nau tu konin, asei pen, lungthim thei hun ahile, Pathen thangvah uvin, sun hung kei in Pathen vahchoi uvin, Pate mopohna in nomtah a Pathen in eihuhdoh thei jal jong, amaho jal in Pathen thangvah uvin. Tuni phat in, tu jingkah chun Pa amaho ngai in, jing in abol u ahi. Tuni phat in, ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah ham, ti hi ana sei khom u hite. Bible chang sim lou ding Matthew bung 27. Matthew bung 27, chang 25, 26 chan le hite. Matthew bung 27, chang 25, 26. Chuin nidan um a pat nidan ko hijin gam jouse chunga mo athim tan ahi. Chuin nidan ko danin Jesu, Eli, Eli, lema sabachthani, tin apen penin apengin ahi. Chu, ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, tina ahi. Pathen in athu ho jouse a ding Pathen in lang. Pai kan kan. Houpi pen, hallelujah, hatchungnung Pa, thengtah Hepa. Nei lungset nau kidang tah nangman nei chan pa, tuni vannoi chonset huhdohna dinga nahung thina nikho, nikho loupi tah ho, Pakai houbung mite. Kipana thanom a nangma vahchoi khom le nangma houkhomna kaman thei jal u, kipana loupi kaman ahi. Tun phat achaina gei ten gei Pakai nangma kahin vahchoi khom kit uva. Nathu a jong kahung kihoulim kit uva hi Pakai kalam a nangma hung jao kit dingin ahi, kataovin ahi. Achaina cha tia mu ahi. Hepa, nangin nei dinpi kit in lang. Kalei kakam kalungthim Pakai nangin mangcha kit in tia nakhut a hung kilhang uva. Napanpina ngaiya kataona hing jing ka Pakai Jesu Christa min in neisah un. Amen. Tuni phat a kasei diuva katao chu, ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhah hitam, ti hi Pakai Jesu Christan cross chunga thusei aseina lah a, ali channa thusei aseina lah a, ali channa. Hiche cross chunga thusei aseina lah a, aman na asah pen, apa henga ataona pen, hiche cross hi keia konin kichol mang hen tia ataona. Keia kona ahithei ahile kichol mang hen tia Pakai Jesun Pa koma ngehna, thumna aneina. Ahivanga Pan phalpeh lou. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam. Pakai Jesu Christan na asah pen chu Pathen in anungsun ding hi na asah pen ahi. Ajeh chu Pakai Jesu Christa hi Pathen ong a beh jeh ahin, Pathen toh hung khom jeh ahin, Apan anungsun a, Apan adalhah ding hi Pakai Jesu Christan na asah pen chu ahi. Masang lai in thusim khat ana um in. Hiche thusim chu ipi ham iti ahile, pa cha ni hi lou bol ding un hin, langphang bol ding chu ahi. Ahile thingkung lentah khat ana um in, hiche thingkung chu alehlam chu langphang a lou khoina a man thei, langphang a man thei amu lhon in. Hijeh chun achunga kal le le ahah jeh chun thingkung chu apuh lhon tan. Alehlam a langphang ding lah ding ngaito na chun thingkung chu apuh lhon tan. Thingkung chu aphuh lhon ahile achapa toh lhon ahin. Thingkung ahung puh phat chun achapa chu thingkung chun adel pha tan. Thingkung in achapa adel pha lai chun achapa, Hepa, nei houlim. Hepa, nei loidoh in, Hepa, ana, tia apa koma asei lai chun, apan thingkung chu abul a aman in, thingkung chu adop le adop jou tapon. Hijeh chun thingkung chu adop jou lou phat in ama, thingkung chu dop jou theina achapa chu huhhing thei be na dingin, thingkung chu adop jou ding kham in atan bong tan ahi. Atan bong in apa, achapa chu peng peng chun achapa beh toh thingkung toh akhom in. Thingkung chu ahin tan bong tan. Thingkung chu atan bong a aga pohdoh a ve, achapa chun ana ve jing nalai in, ahinla achapa chu ahinna ana um tapoi. Apan angaito lai chun ve le apan, achapa la mit hah kel kula ana vet nalai in, ahinla achapa ahinna chu ana um talou. Hiche teni pa cha chu hing jou pon talou. He Pa, nei huhhing in, He Pa, hiche thing in eidel phat a kon in, nei huhdoh teitei in, nei ladoh teitei in, tia apen in. Apan jong huhhing teitei ding angai uva, amavang apan huhhing jou talou. Pathen bang chun achapa Jesu Christa chu ahuhhing jou teitei ding ahi. Ahuhhing jou teitei ding ahi, alhatdoh jou teitei ding ahi, ahinla, alhatdoh theilouna ajeh chu ipi ham iti ahile, mihem in Pathen chu Eden hon a khatvei ana pai ahitai. Eden hon a khatvei ana pai a, Pathen kitepna chu, hiche nangma sun hin, gol chu aluchang ahin jem jing ding. Nangin gol sun chu hilou. Hiche gol hin nangma sun nachilhah ho, akhut a nahin chuhpeh ding. Nangin gol sun ho chu alu nahin jem chuhpeh ding ahi. Hichu Pathen kitepna ahi. Hiche lai hi ipi ham iti a, hiche lai hi Pathen tahna ahi. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam, ti hi Pathen atahna ahi. Labu hon kidang tah in la asei uvin, vansal a mitlhi chu along in. Vansal a mitlhi chu along in, van mitlhi chu along in, ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam, ati hin Pakai Jesu Christan hiche pao hi cross a akhen le ho, Rome miten apao, aman pao chu tho ngam talouvin, tho talouvin. Eloi, Eloi, Eli, Eli, lama sabachthani, tina asam tan. Sepai ho noiya akhen le ho, nahho chu ipi kisei ham ti chu ahet pouvin. Hetlou pauvin asei tan. Eli, Eli, lama sabachthani, ati lai, Elijah akou ahi, ati. Elijah hung hung nam ti chu amaho ana ngah tauvin. Pakai Jesu Christan amaho hetthei lou ding pao a, ka o chu nei ta, ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam, ti chu ahin sei. Chule ho, tun ham hana kasei nom pen dang chu ahi. Pathen chu Eden hon a ana kap. Pathen chu Eden hon a ana kap in, Adam, hoiya nahi, ati. Achapa Jesu Christa chu mihem lim in ahin pen jal in, hiche mihem lim chu Calvary Cross a mihem jouse kikah ding khel in, ka Pathen, ibola neidalhah hitam, ana ti. Adam chu Pathen in huhhing ding ana ngaito in, Adam, hoiya naum ham, tin Pathen in Adam chu ana kou. Hiche lai hin Bible thei mo ana sei, hiche lai hin Pathen kap. Eden hon a mihem chonsetna alhah a, mihem in Pathen apai a, Pathen alungsun a, Pathen adalhah a, Satan ana bel a chu, Pathen lungthim atoh kha a chu Pathen kap a, Adam, Adam, hoiya naum ham, ti hi Pathen in Adam chu kap a china ana kou. Adam chu kap a china ana kou ahi. Adam chu huhhing anom ngei ngei jing ahi. Pathen in Adam chu akouvin, Adam in, bol hih in kati nabol hitam, ati lai in, Pathen ahi na, bol hih in nati chu kana bol tan, bol lou ding nasei chu kana bol tan, He Pa, nei ngaidam in, ti ding chu Adam in ana sei tapon. Bol hih in nati pa chu kana bol tan, bol lou dinga kisei, ne lou dinga kisei chu kana ne tan, He Pa, nei ngaidam tan, ti hen lang in, Eden hon a hi ngaidamna ana um ding ahi. Amavang Adam chu ama themna ana kichan pon ahi. Ama themna ana kichan pon ahi, Pathen, bol hih in nati chu nabol hitam tia Pathen in alo lai chun, kei kahi poi, nangin nei ti nei chun, ei netsah ahi, ana ti chu. Kei kathem poi, kei kahi poi, nang lona nang nahi, nangin neipeh numeinu chu hiche theiga chu ahin lah a, kaneh ahitai. Adam, Eden hon a chun ama themmo akichan pon. Ama themmo akichan in, ama in Pathen chu themmo achan in, ajinu chu themmo achan in, ama themmo akichan lai in, Pathen mitmun Adam chu ana lhing chom in, Pathen in Adam adalhah in, Eve akou kit in, nangin ipi dia hiche thilpeh hi nabol hitam, ati lai. Pasal kihuhhing thei talou beh jongle numei jong chu kihuhhing ding ham, ti Pathen lunggel ahi ham kati chu. Pasal kihuhhing lou lou a jongle, numeinu beh chu hung kisih ding ham, tin Pathen in adong tan. Eve akou kit tan, Eve in asei chu, kei kahi poi, gul in eihil them a, gul in eihil a, kane ahi, ati lai in, Pathen in Eve jong chu asun in, gul abe, nangin itobang thil nabol tai a, leiset a nakithol a, leiset nane a, nahin ding ahi. Numeinu abe kit in, nangin bol lou dinga kisei nabol tah jeh a, ven, nahinkhoa najipa nabeiya nahin ding ahi. Pasal beiya nahi thei lou ding ahi. Pasal beiya nahinkho hithei talou ding ahi. Najipa jeng lhangaiya naum ding. Chuteng le, naosen nathi ding ahi. Numeinu chu adaosah tan. Athunam Adam ahin phat tan, Adam ahin phat in, kidang tah ahi, sopite ho. Pathen in Adam agaosah tapon. Pathen in Adam agaosah tapon. Ven chu. Pathen in Adam chu gaosah talouvin, Adam chu ven, bol hih in kati nabol tah jeh a, ven, nang jeh a, nang jeh a, leiset hi gaosah ahitai. Nang jeh a leiset hi kigaosah ahitan, hiche jeh a chu leiset hi nalai ding, ulsa louva natoh ding, leiset chunga hin hinkho naman ding, leiset a nakilah ding seh ahin, leiset mama nakilah ding ahitai. Pathen in Adam chu gaosah jeng henlang, nangin jong bol lou dinga kisei nabol tah jeh a chu, nang jong nathi ding ahitai, nang jong najipa lhangaiya naum ding, gul le numeinu banga hihen lang hile, leiset a hin genthei aumpon ding ati chu. Amavang Pathen in Adam chu ape, ahuhhing lou chu. Adam gaosah ahi. Aumna leiset ho chu ana gaosah ta. Ahile Adam a chonsetna neilou ho jouse, hiche leiset hung chonkhom ho jouse chu, Adam chonsetna khang dia chu chonsetna pa chu eituh uva. Hiche a kona chu, hiche leiset gentheina pa chu eiho, eipapa, tuni chan geiya gentheina pa eituh u ahi. Hichea chu Pathen in Adam chu agaosah tahenlang Adam a chu kichai ding ahitan. Mihem chu alim banga asem chu kichai jing dinga pha asah lou ahi a. Adam gaosah louva, leiset chu agaosah. Adam chu hing dinga Pathen in pha apeh na lai chu Pathen in pha. Hichea chu tunia hi Pathen in mihem chu Eden hon a chu Pathen ana dalha a, Pathen ana jamsan a, Pathen chu ana pai a, ama dia hinkho ana, ama a kineosah louva, ama a thip kichan nom a ana pai a, mi chu thipmo ana pe tah jeh a chu Pathen in cross chunga chu chapa ana hung sut kha. Tunin sopite ho, ngaito leu. Eiho society sunga nung ve, i insung a nung ve hite, i kiloikhom ho nung ve hite. Tunin kei ka thi ho, tia Pathen angsunga ana toh na kisurrender ding, ni ho hite. Ahinla, eima them kichan nomna lungthim hi tuni chan gei aum nalai. Eima them kichan nomna lungthim hi tuni chan gei inei nalai. Hiche them kichan nomna pa hin themmo eichan jin. Leiset a hin chonsetna tamtah abol jin. Hijeh chun tunia Good Friday iman u, iman a sopite ho, achaina pen a kasei nom chu, eima them kichanna hilou a, Pathen a dinga chu keima hi chonse kahi, ti pa. Keima hi suhkhelna nei pen kahi, ti pa. Chonse kahi, lou sei ding kahi poi. Pathen na angsunga tunin kakisurrender. Pathen na angsunga tunin kakipeh a. Kei ahi poi. Nei mangcha, iti thei ti lou le, Pathen in agam a ding, houbung ding le insung a dinga Pathen in athah tah in mangcha thei ti kasei nom e. Hijeh chun Pathen in hiche lai a chun, Eden hon a Pathen chu dalha a um a, Eden hon a Pathen chu ana kam a, Adam hoiya na um ham tia Pathen in laitah a mihem ana kou bang chun, Calvary Cross chun mihem jouse khel in, gentheina jouse toh in, chonsetna jouse toh in, Calvary Cross chun Pakai Jesu ana kilhaisah tan. Pathen kiti chu chonsetna toh umkhom thei lou. Pathen kiti chu chonsetna toh umkhom thei lou. Chonsetna toh hing thei lou. Chonsetna umkhom thei lou, chonsetna toh um thei lou. Pathen chun achapa Jesu Christa chu chonsetna dimset ahin pa. Hiche chonsetna ho a chun Pathen chun achapa chu ana lungsun kha ahitai. Nang le kei lungsun a i um khel uva, nang le kei ama loupina i loupi theina ding le, nang le kei themchanna diuva Pathen in achapa chu ana lungsun a, Pakai Jesu Christa, ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam, tia Pakai Jesu Christa chu ana kithou e. Pakai Jesu Christa chu chulai mun a chu um e. Pakai Jesu Christa achapa jong kihuhhing thei ahi. Ipi dinga Pakai Jesu Christa kihuhhing thei lou ham? Pathen ahi, 100% Pathen ahi, 100% mihem ahi. Hijongle, cross a kikhen beh ta, akhut akeng cross a kikhen beh ta, lingkhuh a akikhen beh laiya, cross a kikhen beh ni chun, ama dia hinkho mang thei lou. Sopite, ama dia hinkho mang thei lou ahi. Pathen chapa cross a kikhen beh na khut a jong chu kihuhhing ahi. Hijeh a tunia hin kasei doh nom pen chu Jesu Christa tahsan a, ama nungjui a kigel a, ama nungjui kahi tia tunia ikiloikhom nau bang chu cross a kikhen beh. Nang le kei cross a Pakai Jesu Christa kikhen beh ta. Jesu Christa cross a achonse jouse akhen beh a, keima eihuhhing thei ta, tia ahile, cross a kikhen beh a, tia hinkho mang thei lou ahi. Ama dinga huhhingpa, ama dinga Pathen hinkho mang ding ahi. Ama dia hinkho mang thei lou ahi. Tunin Jesu Christa nachonse nangaidam tai iti. Jesu Christa cross a eikhen beh tai. Keima khen athi tai iti uva ahile, tunia hi eima deidei a hinkho mang thei talou ding ahi. Eima deidei a hinkho mang thei talou ding. Eiho a dinga huhhingpa, eiho a dinga huhhing lou pa lou ding ahile, ama deisah a hinkho mang ding ahi, ti hi tuni phat phat a isei doh nom pen chu ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, kangaito jing in, tuni Jesu Christa thi ding banga ithi uva, ama kikhen beh ding banga ikikhen beh uva, ama kivui banga ikivui uva ahile, ama thodoh ding banga ithodoh ding ahi, tia Paul in Rom mite henga lekha athat a chu asei. Hichu hoiya ama thi ding banga ithi nau hoiya um a, ama kikhen beh ding banga ikikhen beh nau hoiya um a, ama thodoh kit ding banga ithodoh ding hoiya um ham, ti hi ngaito a. Ibaptize jeh un aphondoh. Tunin baptize chang jing in mi tamtah hi tui lut jing in, tui a kipuilut jing in. Amavang, tui a ikipuilut uva hi, tui a chonse tamtah ibol jing tai. Pastor hon, tui lut hon, minister hon, eibol chu, Jesu Christa hi kei a dinga hung thi ti natahsan am ti. Nang jong nanga dinga hung thi a nangaito ahile, nang jong chonsetna nathi ding ham ti ahi. Achuti ahile, tui a eipuilut. Tui a eipuilut, chonset ho jouse kathi sah in, chonset ho jouse kei a thi in, kapui mang tai, ti ahi. Kapui mang in. In kaitho le, tunia hi chonsetna beiya kaitho a, kahi. Hijeh chun tunin sopite ho, ama thi ding banga ithi tauva, ama tho ding ho itho uva, ama toh cross a kikhen beh tha ihi uva ahile, tuni hin eiho hin kei bang le kei bang le Tuni hin Pakai Jesu Christa nang le kei thisan a eichohsa ahitai. Thisan man ihi tauvin, thisan a lhatdam chang ihi tauvin. Hijeh chun thisan a lhatdam chang ihi tauva ahile, eima dia hinkho mang talouva, athisan hinkho a, athisan a eichohpa Jesu Christa a chu ihin diu ahitai, ti tuni phat phat a kasei nom pen chu. Hijeh chun Pakai Jesu Christa iloi loi lama sabachthani, cross a chu ga-ochen ana la, hitia chu tunia hi nang le kei a dinga lhatdohna ochen chu ahung sah ahitai, ti achaina pen a tuni phat phat a kasei nom ahi. Masang lai mi khat hi, tu jingkah ka sei ka hi, songkul a ana lut in, ama chu tuchang mi chom tu khat ahi, songkul a ana lut in, ama hi achung thu sei ding jong koima akipon, songkul a alut nia pat in ave ding jong koimacha akipon, ahung vil ding jong koimacha akipon, ahung kihoupi ding jong koimacha akipon, ti ho chu lungdong ding chu. Hiche pa hin sopi jong anei lou, ti jong anei lou. Asopi hon jong don talou, aphat mo le a. Anu apan jong don talou. Mi khat chu songkul a jong aum tan. Achung thu ahung kitan tan. Achung thu ahung kitan lai hin ama hi phasia kai dingin, kai dingin, achung thu chu akitan tan. Achung thu akitan lhah lai jong ipi ti tam, ama hi room chom a heng tha in. Dinga kithat ding ahitai. Janin lengpa chun akithat ding sese chu aga pon in, ahile ama chu achangin ana kihoulim in, achangin ana kihoulim in, leiset chunga hin kei tabanga chonse ding le, kei tabanga gilou ding leiset chunga kabol te, ka inkoten jong tuni chan geiya kithi ding hita a, kamu talou. Ka inkoten jong eidei lou mong mong ahi. Koimacha hi kei a dinga pang hilou ahi. Koimacha mihem kei eipanpi ding mong mong lou ahitai. Kei vang hi lungset tah kahi, tin kisih pum pum in achangin ana kihou. Ana kihou a hiche lengpa hin ama hin ana kisih pum pum a ana kihou a, kisih pum pum a, kap pum pum a hitia ana houlim chu aja. Akile, lekha ana sun in. Tunia jinga kikhai ding pa khu, ama hi panpi ding neilou ahi. Lengpa keiman kapanpi ding ahitai. Lengpa keiman kapanpi a ama hi ji ding ahung. Akikhai dinga hung pot doh doh chu, ama a dinga kikhai ding ahitalou a, ama a dinga chamlhat ahitai, tin lengpan lekha asun in sui abol in, hiche apotdoh na ding, akilhadoh na ding, ama hi huhdoh ahitai, ama hi kikhai ahitai, tin lekha chu asun in sui abol in. Asohte apen, hiche songkul a umpa chu ape tauvin, tin asol tai. Jingkah kho hung vah a, hung vah ahin, hiche phat chun songkul a soh ho chu, sepai ho chu, amapa chu apanpi dingin lekha ape chun, tunin lengpa nachonset jouse, nagitlouna ho jouse angaidam tan, nang hi tunia pat a lhamong nahitai, tin lekha chu achaisah tai. Amaho lungthim a ana kingaito in songkul sunga chun, tuni vang hi kei a dinga thina nikho ahitai. Kagitlou jeh a kathina ding nikho le, keima eikithana ding nikho ahi jeh in, kakot hung hong penpen hi, kot hung hong a keima mandoh dinga hung penpen hi, kathat ahi, ti hi alungthim a ana gel ahi. Kot hung hong a, eihin ngailutna, eihin mandoh penpen chu, kathi kah a ama chu kathat ahi, ti hi alungthim a nasatah in ana kiti tan, ana um tan. Ahinla mi khat husa ding chu ajatan, mipa chu ahin kou in. Kot nei hon in, kot nei hon in. Lengpa nang a dingin lekha khat hin chaisah in. Hiche lekha pe dinga chu hung kahi. Aphat ding lai. Nathi nom lou ahile kilen lang, nathi nom ahile um in lang, kot kahin hon a le nang chu nathi mai jeng ding ahi. Katha jeng. Kei jong kathi ding ahi ta jeh in nang jong nathi ding ahi. Hijeh chun hiche lekha chu kei a dingin aphatchomna in acha poi. Chen lang hiche lekha chu lengpa galepeh tan. Kei hi athi dinga kigo jousa kahitai, ana tipeh chu. Ahinla sohpa chun tahtah ana sei ahile, hiche lekha hi ngaitan. Lengpan alekha soh ho jouse chu asim chai kei in, asohpa lekha chu pe talou in, lengpa koma ale chai in, ahitai. Hiche lai a songkul a umpa chun, lengpa nachonset ho jouse chu angaidam a, lengpa nagitlouna ho jouse angaidam a, nangma hi lhatdoh nahitai, nangma hi ongtho ding nahitai, nangma hi achomkhat ding nahitai, tia lekha athotpa chu, huhhingna ahipa chu, ana kisan louvin, ama thina jong chu ana kilhen in, ama dei ding chu in vase chu ana che tan ahi. Tunin sopi ho, achaina pen a kasei nom, tuni Good Friday kipah a kasei nom. Vele, Pakai Jesu Christan cross chunga ahinna athisan a eilhatdoh uva, nangho hin lhatdoh nahitauve, nangho hin lhatdoh nahitauve. Koi hile eitahsan chan chun, Gospel John bung 3 chang 16 na, koi hile ama tahsan chan chun mangthah louva tonsot hinkho anei thei ahitai, achapa, achapa, achapa. Tuni hin huhhing ihitauve, achapa chomkhat a chu eichoh u ahitai, eichoh vang hiche huhhingna kot chu akihon vangin, mi tamtah huhhingna hi lam kihet louva, leiset nopsahna kimanga, tonsot thina lam jun teitei nalai mi tamtah ahi. Hijeh chun tunia Good Friday hi iman mana sopi ho, Pakai Jesu Christa eiho a dinga lamkai ahitai. Eiho a dinga kot lentah hon a, athisan a eichoh u ahitai. Leiset nopsahna ho jouse dalha a Pathen angsunga vel dingin Pakai Jesu Christa Pakai Jesu Christa angsunga hin bel a, tonsot a ama toh loupi pa ama tonsot a, ama toh chengkhom ding in eikou e ti hi, tunia achaina pen a isei bang u ahin tin. Eden hon a Pathen in, mihem in Pathen chu ana pampai a. Pathen in achapa chu eiho jouse khel a, Calvary a chu apampai a, hiche achapa jal a chu tunia hi nang le kei, Abba hinna tia ikou thei a, vangam a um thei a, ama toh loupi khom ding ahi ta chu. Tunin nang le kei jong kikou hitin, nang jong kikou, nang kei jong kikou tin, Pathen lamto dinga kikou jong sa kikou hi Pathen in adei pen ta chu ahi ti, tun hapta a isei doh nom u hitin, Pathen thu a chungchang a kikou tao a sei, sei doh ngai u hitin, isei khom cheng ka cheng jing chan Pathen in thu jouse a dingin Pathen in. Amen.